Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, ada banyak sekali mainan kotor berlumpur. Wow, lihat, lumpurnya tebal dan berwarna hijau ya teman-teman. Mari kita masukkan ke keran yang ajaib, lalu kita bersihkan satu persatu ya. Cepat kita kumpulkan, lalu kita bersihkan. Wih, apa ini teman-teman? Wow, keren sekali. Beroda 4 ini teman-teman. Cepat, cepat, cepat. Besar sekali ini. Wih, mantul. Wadidaw, keren. Gokil sih. Jangan lupa kalian komen, like, and subscribe Wak Kartos ya teman-teman. Wih, mantul sekali. Wow, seperti topeng. Cepat, cepat, cepat kita kumpulkan, lalu kita bersihkan ya. Dan yang terakhir, wow, apa ini? Semua mainan sudah kita kumpulkan. Mari kita cari air bersih, lalu kita bersihkan ya teman-teman. Let's go. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, kita sudah menemukan air bersih ya. Mari kita bersihkan satu persatu mainan ini teman-teman. Wow, coba kalian tebak, ini apa kira-kira? Bim. Salah Bim. Wih, hei, topeng Spiderman. Wow, keren. Kita kumpulkan di sini teman-teman. Mantul. Dan yang selanjutnya, wih, apa ini teman-teman? Besar sekali. Coba kalian tebak. Lumpurnya kotor sekali teman-teman. 1, 2, 3. Wow, ternyata mobil bus telolet. Wadidaw, wadidaw, nice. Kita kumpulkan di sini ya. Mantul. Dan yang selanjutnya seperti mobil. Coba kalian tebak. Muncullah mobil ambulans. Wow, keren. Dan yang selanjutnya, wih, apa ini teman-teman? Besar sekali. Muncullah kapal bajak laut. Wow, berwarna yellow. Keren. Dan yang selanjutnya seperti mobil teman-teman. Muncullah mobil bapak polisi. Wow, keren. Kita kumpulkan ya. Dan yang selanjutnya, apa ini teman-teman? Seperti hewan ya. Wow, ada harimau. Keren sekali. Kita kumpulkan. Dan yang selanjutnya seperti senjata teman-teman. Wow, benar. Tembak-tembakan pistol. That's joining us. We're test firing. Wih, wadidaw, keren sekali. Dan yang selanjutnya, apa ini? Lucu sekali. Coba kalian tebak. Wow, kereta Thomas. Gokil sih, kita kumpulkan. Dan yang selanjutnya, wow, apa ini teman-teman? Coba kalian tebak. Seperti kereta
Wih, hei, benar, kereta api. Wadidaw, keren. Kita kumpulkan ya. Dan yang selanjutnya, apa ini teman-teman? Seperti silinder. Wow, benar, mobil silinder. Wow, amazing. Kita kumpulkan. Dan yang selanjutnya seperti mobil ini teman-teman. Benar tidak? Kita tebak bersama-sama. Wah, hai, mobil truk tangki. Wow, nice, berwarna yellow dan red ya, keren. Dan yang selanjutnya, coba kalian tebak. Wow, mobil forklift. Wih, so nice. Kita kumpulkan. Dan yang selanjutnya, wow, apa ini teman-teman? Seperti motor. Muncullah motor balap. Wow, keren sekali ya. Kita kumpulkan teman-teman. Dan yang selanjutnya, apa ini? Wih, hei, mobil balap. Keren. Kita kumpulkan ya. Dan yang selanjutnya, lihat teman-teman. Apa ini teman-teman? Keren sepertinya. Wow, mobil truk pengangkut rudal. Wih, keren sekali. Dan yang selanjutnya, lihat. Apa ini teman-teman? Coba kalian tebak. Wih, hei, mobil tank baja. Wow, berwarna yellow, keren. Dan yang selanjutnya, wadidaw, apa ini? Muncullah wheel excavator. Wow, keren. Dan yang selanjutnya, wadidaw, apa ini teman-teman? Helikopter. Mantul. Dan yang terakhir, lihat teman-teman. Sepertinya pesawat ya. Wow, benar. Pesawat jet tempur. Wow, so nice. Semua mainan sudah kita kumpulkan dan kita bersihkan ya teman-teman. Jangan lupa kalian komen, like, and subscribe. Bye-bye.